Ini ada pertanyaan dari Nisin. Anaknya batuk, alergi, bunyi mengi udah 3 minggu. Hampir tiap hari kambuh. Biasanya jam 4 sampai jam 8 malam. Anaknya laki-laki, 5 tahun, 17 kilo, 110 cm. Ini status gizinya bagus ya. Nah, setiap hari dikasih minum cetirizine. Batuknya mereda. Yang ditanyakan, kapan nih perlu ke dokter anak, subspesialis paru, atau cukup minum cetirizine aja? Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Keterangannya nih lengkap ya, bagus. Status gizinya bagus, batuknya bunyi mengi ini menandakan tuh saluran nafasnya menyempit. Nah, kemungkinan asma ini sangat besar sekali. Sebaiknya berobat dulu ke dokter anak agar mendapat penanganan lebih bagus lagi. Kalau dokter anak belum bisa menangani dengan baik, batuknya sering kumat, nah, baiknya ke dokter anak subspesialis paru. Nah, biasanya dokter anak itu akan bertanya ya lebih lanjut untuk mencari tahu kira-kira penyebab dari batuk pileknya itu apa. Nah, paling sering tuh dari udara, polusi, asap rokok, debu, bahan-bahan berbulu, udara dingin. Nah, itu sebaiknya yang dihindari. Misalnya makanan, coklat, ciki, kerupuk, yang sejenisnya begitu. Nah, jadi usahakan identifikasi penyebabnya. Itu yang paling penting. Nah, karena ini bunyi mengi, baiknya di nebu ya. Nah, nanti dokter anaknya juga akan memberi obat-obat nebu, karena kalau menginya ini nggak tuntas, nah itu gampang terprovokasi. Biasanya juga kita kasih obat pereda ya, supaya saluran nafasnya tidak gampang menyempit, misalnya salbutamol atau prokaterol. Nah, kalau anaknya udah lebih besar, dia bisa belajar obat hirup, nah itu boleh juga. Nah, lalu cetirizine boleh aja dikasih, tapi ada juga yang lebih bagus lagi, misalnya desloratadine sekitar 1-2 bulan agar saluran nafasnya bagus, mulus, tidak gampang terprovokasi. Nah, jadi poin penting di sini, satu, hindari pemicunya. Itu yang paling penting, tapi susah juga nyarinya. Kedua, kasih obat-obat pereda saat kumat begini, dan juga obat reliever untuk mencegah supaya kedepannya itu nggak gampang kumat lagi. Misalnya tadi desloratadine. Nah, lalu saat kumat di nebu ya, supaya penyepitannya cepat teratasi. Nah, kalau dia sering batuk, mengi, tidur terganggu, takutnya lama-lama tumbuh kembangnya juga akan terganggu. Prestasi di sekolahnya juga akan terganggu akibat tidurnya terganggu. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.